Hola, de nuevo, muy buenas. Aquí estoy con Charo Val. Buenas tardes. Os pido un aplauso para ella de bienvenida y de recepción. Gracias. Muchas gracias. Charo, nos vamos al bosque, por lo visto, ¿no? Así es. Tú eres soriana, Sí, señor. por lo tanto, Ya vi. de bosque sabes un rato, ¿no? Bueno, casi he nacido en la montaña, en el Moncayo. Qué bien. Entonces, Pero también has estado en Sudamérica. Claro. También estás en Ibiza. Correcto. Por el bosque mediterráneo, en Sudamérica. O sea que has llevado una vida muy trotamundo. bueno, pues Saltando de un lado a otro, la cuéntanos. verdad que pues le vamos a llamar así, soy un cocinero atípico. En vez de centrar todo mi interés en tener un negocio ubicado en un sitio y ponerle restaurante, me he dedicado durante alrededor de unos 15 años a viajar por todos los países del mundo que he podido y que me los he podido permitir para convertir mi cultura gastronómica en algo empírico. Y me encantan las humanidades, me encanta conocer a las personas, viajar a los países e integrarme dentro de ellos. Tuve la suerte de vivir y trabajar durante 3 años seguidos en La Habana, en Cuba. Trabajé sobre la sostenibilidad desde el punto social, porque no nos olvidemos que ser sostenible tiene un significado muy sencillo. Son 3 patas, una es la social, otra es generar economía y otra es ser respetuoso con el medio ambiente. Entonces, para poder cumplir esos 3 objetivos que han movido mi vida y al final se han convertido en una filosofía no solo de cocina y de trabajo, sino también una bonita manera, creo yo, de cultivarme como persona, intelectual y personalmente y espiritualmente. Pues no te quepa duda de que es el mejor de los caminos. Y no solamente hablar de sostenibilidad, como se entiende habitualmente o demasiado habitualmente, solamente la parte de relación con el ecosistema, sino también la parte social, sí. como tú bien dices, que es importantísima a la hora de esa palabra de utilizar esa palabra con la que se nos llena la boca, ¿no? Correcto. Las 3 patas son tan importantes que sin una de ellas la definición sostenible desaparece. Y hay que ser muy rigurosos con todo esto, porque tenemos una responsabilidad ahora mismo a nivel gastronómico, a nivel producto, a nivel productores, para conservar esa honestidad que hay detrás de la palabra sostenibilidad. No es algo que se puede utilizar a la ligera, ni debamos permitir que se utilice a la ligera. Yo tengo 15 años de trabajo dentro de la sostenibilidad. Mis escenarios han sido en otro tono, con forestales, con ingenieros de montes, y me he centrado sobre todo en el mundo del bosque. En el año 2014 tuve la suerte de poder presentar el libro Sabores de Bosques, que bueno, junto con PEF España me llevó a Naciones Unidas a poder hablar de sostenibilidad dentro de los alimentos que se extraen de bosques gestionados de manera sostenible, y a partir de ahí la evolución ha sido constante. El aporte para el sector Horeca durante estos años, más de 14 años, ha sido hemos abarcado mucho. Empezamos con los alimentos y ahora ya hoy en día estamos hablando de arquitectura sostenible para todo este sector en el que nosotros trabajamos, para poder hacer restaurantes sostenibles o establecimientos sostenibles, porque no solamente se es cocinero cuando se tiene un restaurante. Tienes un libro también sobre sostenibilidad y Sí. Trabajamos premiado Gurmán, sí, ¿no? un premio Gurmán al mejor libro de cocina sostenible escrito en español. Fue un atrevimiento por mi parte, pero PEF España me apoyó y bajo esa alianza que hicimos hace ya tantos años, pude asentar las bases de lo que hoy es mi filosofía de cocina y de vida, que es la cocina sostenible, y ya ampliando el discurso, un sector Horeca sostenible. Hemos diseñado junto a PEF España, pues desde el libro con toda la tinta sostenible, el papel sostenible. ¿Qué hace PEF? PEF marca una cadena de custodia desde el bosque hasta el objetivo final. Hoy traigo un montón de alimentos que ya tenemos la suerte de o estamos negociando para que sean sostenibles o ya han obtenido el certificado de sostenible. Hoy estoy en Huelva. Para mí Huelva son gambas y jamón
otras muchas más cosas, pero tenemos el primer jamón certificado. Montaña, que Eso no, es. que lo tiene y extraordinario, y con setas no te quiero ni contar. Correcto. Lo que hay en la Sierra de Aracena. Yo tengo la suerte de haber crecido en una familia que se dedica a la protección del medio ambiente. Mis dos hermanas trabajan tanto para el Gobierno de Navarra como para el Gobierno de Aragón, y tengo la suerte de tener un conocimiento adquirido que no me ha costado nada porque lo he escuchado en mi casa desde el día que nací. Pues cuéntanos, ve contándonos ya qué es lo que tienes aquí, qué es lo que nos traes. Bueno, pues, y como dicen en el Antena 3, arriba las ramas, ¿no? A por ello. Bueno, pues hoy he traído el bosque encima de esta cocina, he traído el bosque a Huelva, y además de traer el bosque con sus materias primas, he traído a mis pequeños productores rurales. Yo procedo de esa España vaciada que necesita ese apoyo para el desarrollo rural sostenible. Tenemos una serie de hándicaps hoy en día con los que nos estamos encontrando, pero en primer lugar me gustaría explicarles a todos ustedes a través de un vídeo quiénes somos y hacia dónde vamos con PFC. Por favor. Dentro vídeo, ¿qué dicen? Dentro vídeo. Me siento muy orgullosa y muy agradecida por tener la posibilidad de estar hoy aquí. Y ahora nos vamos a centrar, aquí hemos visto los recursos que nos da el bosque, sobre todo el recurso que todos conocemos, que es la madera. ¿De acuerdo? A través de la madera nosotros hemos conseguido entrar en el sector Horeca pensando cómo construir un restaurante lo más sostenible posible. Empezaríamos por la madera, por el papel de nuestras cartas, por el papel de nuestras tarjetas de visita, por el papel ese que hace que las botellas de vino tengan una importancia. También hemos desarrollado packaging procedente de fibra de árboles. Hace 5 años presentamos los uniformes laborales con fibra de árboles procedentes de Galicia
con fibra de eucalipto. Ya tenemos chaquetillas, tenemos restaurantes, tenemos construcciones sostenibles. También ideamos esa manera de calentar nuestras cocinas a través del pellet, el pellet hecho de pasta de árbol. También, en definitiva, ahora mismo, hoy pueden encontrar, ya no solo podemos imaginar, sino hemos llevado adelante todo este trabajo. Y hoy en día ya es palpable, se puede tocar, se puede comprar, se puede oler, se puede cocinar incluso el bosque. Así que vamos a empezar con esas 2 recetitas que he preparado, muy sencillas. Me he traído pues, unos elementos principales que tenemos en el bosque. Por ejemplo, vamos a centrarnos en la carne silvestre, la carne que ofrece el bosque. He traído 2 ejemplos, trabajados directamente con 2 técnicas ancestrales para la cocina española, como son el escabeche. En este caso he trabajado esta carne de jabalí en un escabeche que he elaborado a través de los arándanos. He hecho un vinagre de arándano y de maguilla. La maguilla es una manzana silvestre que sale en el bosque, que se recolecta durante la temporada, porque el bosque trabaja solamente en temporada. Hemos hecho ese escabeche con arándano, maguilla silvestre y unas cerezas silvestres que encontramos más bien llamadas, más parecido a la guinda, mucho más ácida, que encontramos dentro de este bosque atlántico. Yo ahora, al vivir en Ibiza durante estos 10 últimos años, he tenido la suerte de conocer otro bosque, que es el Mediterráneo, al cual pues, me he introducido para volver a estudiar todos estos alimentos que podemos obtener de los bosques. Vamos a trabajar este jabalí, como les he explicado, con una maceración en este escabeche tradicional, y lo he trabajado aromatizando el aceite con otra de las partes esenciales de la cocina del bosque, que son las aromáticas. En este caso solo he traído 2, que es el tomillo y el romero, pero podemos encontrar, depende en el bosque que nos encontremos, otro tipo de aromáticas. Claro. ¿De acuerdo? He preparado este jabalí, que adquiere un tono que a mí me parece muy curioso e interesante, que nos va a recordar al vino, pero directamente está... Desde luego que recuerda al vino, no hay duda. Claro, está elaborado con arándano, manzana silvestre y una cereza silvestre. Nosotros utilizamos en Soria muchísimos de estos recursos hace muchísimos años en una economía casi que de subsistencia. Luego nos vamos a ir al bosque mediterráneo y el Atlántico también, porque tenemos el pino piñonero, del cual vamos a obtener este diamante del bosque, que son los piñones, muy, muy valorado a nivel mundial e internacional. A mí me gustaría también dar a conocer alrededor del mundo otros productos que poco a poco se van adheriendo a esta filosofía de sostenibilidad. ¿Qué hacemos en PEF España con los productores de bosques y para qué? Pues muy bien. Nosotros en PEF España lo que hacemos es enseñamos al propietario particular a aprovechar los recursos naturales de su bosque, ya no solamente dentro del discurso de la resina y la madera y el corcho, sino que además les estamos enseñando a utilizar alimentos que se extraen de bosques gestionados de manera sostenible para poder salir a un mercado, ayudarles, y ahí es donde está nuestra parte, la parte de los cocineros, donde nosotros vamos a comprar y a trabajar directamente con estos pequeños productores rurales. Porque el producto, ¿cómo te preguntaría yo? ¿Está infrautilizado los productos del bosque? ¿Los aprovechamos lo suficiente o hay ahí una laguna que rellenar y mucha gente a la que enseñar que de ahí se puede sacar productos que utilizar en la cocina, en la casa, en la comida? Bueno, hasta el momento esto era como muy local, ¿no? Y se utilizaba pues casi que en la economía de los pueblos que tienen bosque o recursos forestales alrededor. Ahora, hoy en día, ya es algo que se ha abierto, ya tenemos un mercado donde disponemos de estos pequeños productos que nos hacen nuestros pequeños productores rurales. Voy a terminar este platito tan sencillo de este jabalí en este escabeche tradicional y me gustaría también enseñaros un poco cuáles son las materias primas que he traído. Lo vamos a terminar, yo no sazono con sal, sino que sazono con un polvo de setas. Cuando vamos en temporada por setas, lo que hacemos es las dejamos deshidratar o las secamos como se hacía tradicionalmente y utilizamos este polvo de setas junto con un potenciador de sabor como puede ser el umami que nos hace
el Boletus edulis, y lo que hacemos es con este agua, con este umami, que hacemos costra de sal, nosotros casera. Entonces, lo que hacemos es utilizar esta mezcla de este polvo, este umami, para dar el potencia de sabor y dar ese punto de bosque, un poco sabor a tierra, a nuestros platos. Normalmente, en el bosque, lo que vamos a encontrar habitualmente en temporada son estas setas. En esta ocasión he traído lengua de vaca, es una seta que me gusta mucho, pero nosotros sobre todo somos tierra de boletus y somos tierra de seta de cardo. La seta de cardo para mí es una de las mejores setas y, bueno, pues quizás culinariamente no es muy conocida porque lo que conoce el consumidor como seta de cardo es otro tipo de seta de cardo. Es otro tipo de seta que no es la verdadera. Eso es. Y que no tiene ni su sabor ni mucho menos, claro. Trabajamos con esta carne directamente del bosque, con un marinado hecho exclusivamente con productos del bosque. Lo terminamos con estas rosas silvestres, con estas florecitas silvestres que también podemos encontrar en el bosque. Y ¿Has dicho que son rosas? Son rosas, sí, son rosas silvestres. Y a partir de aquí, pues terminaríamos nuestra elaboración tan sencilla como este jabalí marinado en frutos rojos y maguilla, con piñones y setas silvestres. Y setas silvestres. Pues un aplauso para este jabalí, por favor. Que efectivamente tiene el tono de vino. Este es el escabeche con el que hemos... Fijaros el color del líquido de maceración, que es completamente violeta morado, ¿no? Me gustaría enumerar, por ejemplo, los alimentos que podemos encontrar ahora mismo. Ya tenemos 5 alimentos certificados con la cadena Custodia PFC, entre ellos el jamón. Se encuentra entre la serranía de Córdoba y Sevilla. Fuente la Virgen era un monte y sus propietarios lo han convertido en un espectáculo que es una dehesa, con recursos de caza mayor, con recursos madereros, con recursos de corcho y además también con miel. Con miel. Sí, hemos traído un poquito de cada cosa. Me gustaría explicaros que tenemos las aromáticas, tenemos el jamón, tenemos las castañas de Galicia, tenemos el enebro con el cual hacemos licores también, y la reina del bosque, en este caso, que es la trufa. Ahora estamos en una temporada que es la tuber uncinatum. Nosotros tenemos truferas silvestres. Nos hemos convertido también en nuestros pequeños productores rurales y para dar visibilidad a la zona del Moncayo, apoyada, pues sobre todo en mi trabajo dentro y fuera de España. Tenemos esta tuber uncinatum que he traído. Tenemos también estas setas deshidratadas con las cuales hemos conseguido hacer este umami. Y como he viajado a República Dominicana recientemente, me he traído un par de cositas que me gustaría incluir en esta receta que voy a elaborar, donde los pequeños campesinos de la Loma, del centro del país, en Bonao, que tuve la suerte de visitar, me mostraron también lo que están haciendo junto con el proyecto que hace Fundación IMA de la chef Tita, con estos pequeños productores que ya directamente tienen algo que yo sueño con ello, que es lineales en los supermercados más importantes, donde directamente se venden este tipo de productos hechos directamente por los pequeños productores. Y sin más, pasamos a la siguiente receta. ¿Y qué es lo que has traído de allí? ¿Qué es lo que pues he traído el chocolate puro, con el que he elaborado la salsa que voy a utilizar para el ciervo, y he traído también jalao. ¿Eso qué es? El jalao es mezcla de miel y coco. Miel y coco. Es algo muy ancestral y muy tradicional. Y es como... Yo no lo conocía. Es como el que te da el power por la mañana, desayunar un par de jalaos. es pura naturaleza. Vamos a pasar a esta siguiente receta. Claro. Como les he explicado, hemos preparado esa fusión de chocolate, una salsita de chocolate con arándanos, castañas de Galicia y un poquito de piñones. Tiene un toque ligeramente dulce y resulta muy curioso. Tenemos el ciervo. Hemos preparado un lomito de ciervo que hemos utilizado una técnica antigua también que se utiliza
pues en mi casa, desde hace muchos años, mi familia, aparte de ser protectora de la naturaleza, también se dedican, antiguamente eran cazadores. Entonces he utilizado un par de elaboraciones muy sencillas que se hacen en mi casa habitualmente para trabajar la carne de caza. Como es un lomo, lo que he hecho ha sido ponerlo en una salmuera. En una salmuera durante 24 horas. ¿Qué pasa? Que el lomo, cuando está en salmuera, después lo paso a agua limpia y absorbe un 10% de agua, que es la misma cantidad que va a perder cuando lo pasamos a la cocción o a cocinarlo. Entonces, ¿qué estamos evitando con eso? Que se quede demasiado seco. Entonces, hemos trabajado este lomo, lo hemos tenido en salmuera y directamente lo hemos lavado. Lo hemos tenido como unas 4 o 5 horas reposando en agua y a partir de ahí lo pasamos a cocinar. Entonces evitará que se quede demasiado seco, que es uno de los problemas también. Aparte que la sal y la salmuera nos va a ayudar, bueno, pues a romper esa fibra y que sea un poquito más tierno, ¿de acuerdo? Sobre esta salsita que hemos preparado de castañas, arándanos, piñones, chocolate, y le hemos puesto también un poquito de miel, que la hemos sacado del jalao. Te voy a decir, el elemento que lo mezcla todo, que es miel. Miel, el nexo de unión, tiene una cremita con un poquito de leche de oveja. Y le hemos puesto esa miel. Vamos a trabajar un licor que lo hemos traído del bosque también. Este licor, como les he explicado antes, está hecho a base de maguilla, esa manzana silvestre, que lo tenemos aquí. Tiene también la guinda, que es cereza silvestre, y enebro. Lo calentamos un poquito. ¿Es jugo o licor? Es un licor. Licor. Sí, es un licor. Y con este licor, elaborado exclusivamente con alimentos y productos del bosque, vamos a terminar nuestro plato tan sencillo, flambeándolo y dándole este puntito y homenaje también a Huelva, trabajando con este jamoncito. Que tiene una grasita que procede también, que va a ayudar a masticarlo, ¿no? Que procede también de un bosque certificado como sostenible. Y con este puntito final vamos a darle a temperar un poquito ese jamón y le vamos a dar ese puntito un poco especial a nuestro platito de sabores de bosques sostenibles. Qué bueno. Pues un aplauso. Gracias. Para este bosque. Y a esos productos tan especiales que nos has traído. Pues un gustazo. Con un vídeo que hemos preparado para finalizar, me gustaría pues también dar a entender un poco quiénes somos, hacia dónde vamos y hacia dónde nos gustaría situarnos dentro del mundo de la cocina y del sector, con esa sensibilidad que os hemos explicado antes que tenemos para proteger y defender los bosques para las actuales y futuras generaciones. Nos agarramos a lo que sea, conmigo, a través de la gastronomía, de la cocina y de los viajes por el mundo que me han dado la posibilidad de divulgar y difundir sostenibilidad desde nuestro sector. Me despido con un vídeo que para mí es parte de mi alma y que va a marcar un antes y un después en los procesos que vamos a llevar de ahora en adelante dentro de nuestro sector. Muchísimas gracias a todos y encantada. Soy lo que dejaron, soy toda la sobra de lo que se robaron. Un pueblo escondido en la cima, mi piel es de cuero, por eso aguanta cualquier clima. Soy una fábrica de humo, mano de obra campesina para tu consumo. Frente de frío en el medio del verano, el amor en los tiempos del cólera, mi hermano. El sol que nace y el día que muere, con los mejores
atardeceres, soy el desarrollo en carne viva, un discurso político sin saliva, las caras más bonitas que he conocido, soy la fotografía de un desaparecido, la sangre dentro de tus venas, soy un pedazo de tierra que vale la pena una canasta con frijoles, soy Maradona contra Inglaterra, anotándote 2 goles, soy lo que sostiene mi bandera, la espina dorsal del planeta en mi cordillera, soy lo que me enseñó mi padre, el que no quiere a su patria, no quiere a su madre, soy América Latina, un pueblo sin pierna pero que camina, oye. Tú no puedes comprar al viento, tú no puedes comprar al sol, tú no puedes comprar la lluvia, tú no puedes comprar el calor, tú no puedes comprar las nubes, tú no puedes comprar los colores, tú no puedes comprar mi alegría, tú no puedes comprar mis dolores, tú no puedes comprar al viento, tú no puedes comprar al sol. Gracias, muchas gracias. Hasta luego, amigos. Buenas tardes.